Piluk baru. Ya. Kamu lubang. Bedin tadi. Benda bus gawa. Hmm. Kaki dia ke pangkak kemari nya. Eh, kasihan mah. Eh. Saya kan nyepek dulu. Tu. Hmm. Jadi. Buat Roni kerja sampai lemai ngangkat besi geng. Ha, ditu dah ka pukul 6 sida agi kerja ngangkat besi ari babas nyin. Hai geng, selamat datang bercina aku, Juliana Ambu. Nama berita kita lemai tu, ada ke berita kita mana selalu gerai selalu au. Amin. Jadi dalam video sekali tu kita deka nyumai, nyumai lemai. Wat Roni agi kerja. Benyin sida kerja ngangkat besi. Ngangkat paip besi. Kita deka nyumai tau nama dalam tu kita meda dulu au. Agi ngekau besi sida. Jadi ku ka manduk jeng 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 kasam ensabi. Ensabi tu tadi dia baik kaban aku Kenny Teng. Terima kasih. Udah baik kasam sabi tu dia beli ya. Ni aku ka makan kasam sabi. Baik ya, manah weh bungut. Hmm. Okay, kita ka manduk tu lu ngkup ke lemai tu. Bah api enda aku. Laban bedau asi. Asi pagi tadi mayuh bah api ku. Kitai masuk uh, kali enggau pehiwa. Eh kali enggau pehiwa. Sebenarnya geng aku tu ngena tripod baru. Nya aku macam betul kena tu, betul kena nama tu uh, ngadu ke aku ngena tripod baru. Aku macam lain aja tabian lah laban aku ngelama tu nang nak tripod tinggi aku tu aku nak tripod ke biasa. Jap itu aku ambil tripod dulu. Tripod selalu kena aku dah buat. Jadi ngelama tu aku cuma ngena tripod tu. Baru dia tu aku beli tripod ke bisi kaki tu panjai besai tu. Ngelama tu aku ngena ke cute cute aja. Hmm. Jadi dia tu aku ngena ke baru tu nya aku macam empai sesuai aku. Agi namanya agi membiasakan diri ngena iya. Tu mayuh jasa tu mayuh jasa. Hello ini dah kami bunuh pun. Okey kita terus ke nuci pinggai. Nak mayuh mah. Sahi tu. Panah datai ke lemai. Kitai terus uh, ngupek bawang putih enggau cabe kena kitai manduk kasam ensabi. Cabe dua igi ni buah mayuh. Bawang putih macam boleh minyak. Ya. Bedin tadi. Benda bus gawa. Hmm. Kaki dia ke pangkak kemari nya. Eh, kasihan mah. Eh. Boleh nya tahi kita tadi nah. Eh, kasihan lah. Ada lebuh dia nah. Tahu dah kemayu kan. Eh, pahainya pedih subaknya pedih ya? Ya, kemulan bau No, pedih malabannya. Okey, kita terus ngupek bawang. Jadi ditu ku ngupek. Ngambil alu nyau kai umbang. Tobat wi. Anak, dia pedih nak makan. Nak deh, dia nak mission nak sakit. Mama kenapa dia nyiar? Apa cetong ni? Bawang bakung. Ti bisi bawang merah, bawang merah. Yang ada bawang merah, bentuk dah. Ya. Cuma dah ada dah. Narai. Nya dia ni kau kau. Nak jadi dia. Kena agama kecewa ya. Boleh jauh lagi dia. Kerja sana kuali. Okey, kita nyuci bawang. Kita dapat minyak. Minyak mayuh. Lawan kasam sapi kita mayuh. Oh. Nah, burung sapi itu saja sampai depan dua tapi dah burung. Jadi kuka merai oh labuh Cina. Ni ciang. Saya merai ciang. Ba tu kasam sapi garam ni ibuh beri anang meri kasam. Eh sorry ah. Nama sahi tu kan enda kena jaku ni. Anang meri garam. Hmm. Saya akan nyepek dulu. Tu. Hmm. Jadi. Ngam. Sedang apa ya? Bos, coba. Hmm? Ni kok, lo. Ni ingat aku ni lumpi. Dia biar aku nadai. Oh, dia mai aku mendak tadi. Okay, kini dek. Dia pernah dua kan? Bisi pernah dua dia. Bisa dia pernah biasa kan? Oh. Lalu jual ke beliau. Oh, lain mah. Gimana deh? Kita kena. Anam tu sikau kaki dia. Cerita nya ngai ulih ngindiak nya. Katung tu sikau dah meriak. Tut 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 tut. Ngeliat kaki giwa. Oh, ini bisa kan dua. Eh, baka bakeh yang tarik, dah tilik ah. Hmm. Harap jadi aku. Ubi dan singkong. Nah, nya teka kau ah. Okey geng, kasam sapi kita dah. Mansau pulai ke kasam sapi je bahu dah mansau. Nah, tak menggamau ya. Ai. Okay. Wow. Masih masam. Masin cukup, nak terlampau masin. Okay. Kita tepuk kabat dulu. Sampai makai lagi. Ada penyuka malam tu. Wah. Lalu lawak pagi tadi. Tu lawak beli ku bakini. Daun bucai gulai terlauk ngau manuk kicap. Nasib kedai semak ditu. Cerita ya beketuk pagi tadi. Cerita ya beketuk. Jadi tu awak Roni tu janji kaki kedai ya. Kang uji kekasam sapi depan luak ya. Okey, nyadi plan tadi mandai semua. Udah badu tu dah aku. Udah badu. Dia nyak tadi datai tu ke mai kau besi nyentuk ke lemai tu meh kerja. Udah terbatal meh. Namanya tadi pengawak tua ya kekak. Namanya agai kedai kini. Nak nyadi. Nyadi tua nak sempat beli lawak laban kak makai dia nak beli lawak tua sikit nak ada lawak. Nasid. Aku telefon ke kini. Kini nama menu kita sehari tu manuk kicap. Bucai ngau telur sambal. Telur sambal dah ambil tadi nyamai wai. Ambil ya. Kenyak macam hitam. Bakal ke sehari tu buat roni, kau besi, aku nak jadi berjalai. Ha, kenyak macam hitam ya nasib saya celap. Lama tu dah berhemat. Sampai ke hujung nyawa ya berhemat dengan aku. Nyamai dengan tu. Baru beli. Jadi pun saya kenyak. Kena kita ngakam ya kita letak sayur ke tapi kumpai apa namanya empai empai terbiasa ngatok mau aku beli tu. Aku empai terbiasa, empai terbiasa nak tu, empai terbiasa. Ajar lagi lah. Asal aku untuk konten YouTube ya nak sesuai. Nanti konten macam konten pendek, video pendek ya sangat sesuai untuk konten short short pandai-pandai. Okey, dia lok dah. Ini ikan nangkap punya. Bisa lajuang dia. Kenyak mah selalu aku masuk pinggai, nuci nuci pinggai, nuci piuk, nuci pinggai, nuci piuk awak ni. Tai kadang-kadang boleh sampai berapa ikut ya. Dia nyipat. Dia nya temu ke pengawal kita. Okey. Dah selesai dah temu. Nyamai gati. Ngerendam garik luar ini minta ampun hari ini udah malam. Empat pukul 7 lah. Rendam dulu sampai aku masuk lagi. Ambil nyamai dia masuk kita. Nama agak sula tu tak habur. Okey kita nutup tau. Power bank terbaik tu ngai itu. Nama sula bakal kena kuat panas sah itu. Sedangkan panas sah itu cukup kuat. Okey. Belak. Cina mata panas ke padam. Okey, ingat saya ku nangkap tu dulu out benda kita ungkup ke sari tu. Terima kasih hao lah badang ikut aku. Ari pun video sampai ke ujung videonya. Besar terima kasih ngai kita. Minta ampun ti video aku bisi pengurang. Nang sigi bisi pengurang ya. Mayuh pengurang ya. Okey, betul baru kita out. Aku heran. Nanti aku aku ngaga video enda aku tiru. Tang enti aku ngaga video enggau konten aku tihu. Ok. Betemu baru kita au ba nik video nik konten. Anang ingat like, komen enggau subscribe channel tu. Enti channel tu bisi meri kita penghiburan. Ok. Komen ka aja nama pengurang aku. Aku akan perbaiki. Ok. Thank you. Betemu baru kita ba nik video nik konten. Empuk dulu aku. Bye bye. Ok ok.